إن الحمد لله، certainement tout éloge pour Allah. نحمده ونستعينه ونستغفره. Nou fer so eloz, nou sers ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له. Selwi ki Allah Taala finn gid li, napa personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له. Selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Mo temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه النسائي وغيره: إن أصدق الحديث كتاب الله. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith otantik raporte par An-Nasa'i, li dir: Sertennman, parol ki pli vre, se liv d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها. Pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة. Linovasion, se bid'a. وكل بدعة ضلالة. Bid'a, se legarman. وكل ضلالة في النار. Legarman, li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. Chers frères et sœurs, petet nou tou abitie tann enn hadith kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer kone, li dir: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان. Qiyama, lafin dimond pa pou arive, exsepte kan bann letan pou rakoursi, kan nou trouv letan pe vinn tigit. Petet parmi nou, boukou pa'nn pran kont sa aspe la, me mo sir e sertin, dan sa mwa Ramadan la, boukou finn reflesi lor sa hadith la. Kifer, ser frer e ser, eski nou pe rann nou kont 15 zour Ramadan finn fini traverse? Lamwatie mwa Ramadan finn fini ale. Kouma nou'nn profite avek sa 15 zour ki'nn traverse la? Kouma nou'nn profite avek faver Allah subhanahu wa ta'ala, kouma limem li fer kone, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Si zot esey kont faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor zot, o insan, zot napa pou kapav kont li. E Ramadan, se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lor dimoun. Gard roza, se enn faver. Ou'nn resi trouv enn kwin mwa Ramadan, se enn faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou. Boukou pa finn resi retrouv sa mwa la. Boukou finn retrouv sa mwa la, me pa pe kapav profite avek sa mwa la. Kifer? Akoz problem lasante oubien lezot problem ki lasharia expel zot de sa. Me selman pa pe resi gagn sa gou roza pandan lemwa Ramadan. E sa faver la, pa krwar kan Allah subhanahu wa ta'ala li donn enn faver, nou dir nou take it for granted, non. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Pou ena enn zour kot pou vini, pou poz twa kestion lor sa bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor twa la. Kouma to finn servi sa faver la? Eski to finn profite avek faver la, oubien parey kouma li fer kone dan soura Ibrahim, "Innal insana la zalumun kaffar." Vreman, linsan, li inzis anver limem e li osi, li inzis anver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, pran kont, ser frer. Pran kont, ser frer e ser. Ramadan napa ena drwa pas koumsa mem lor enn mizilman. Se enn faver, donk mizilman bizin profite avek lemwa Ramadan. Petet de trwa semenn de sela, nou ti pe tann dimoun pe dir, "Ramadan pe vini, Ramadan pe vini, ankor enn mwa Ramadan pe vini." Wi, ankor enn mwa Ramadan pe vini, inn fini vini, 15 zour inn fini ale. Me selman zame nou pou tann dimoun pe dir, "Ramadan pe ale. Ramadan pe fini, Ramadan pe ale." Non, pa tande sa. Kifer? Parski nou dir li fran, ena dimoun pe atann kan Ramadan la ale li. Ena dimoun li pe atann kan Ramadan la fini. Kifer? Parski mo'nn tann koze la mwa. Non, to kone dan lemwa Ramadan la, mo pa pou kapav fer li. Apre Ramadan nou gete nou fer. Donk, akoz Ramadan, li pa pe kapav fer sa aksion la, apre Ramadan, li pou rekontign so aksion. An dot mo, li pe atann kan Ramadan la pou fini, kan Ramadan la pou ale. Eski enn mizilman, kouma nou dir dan langaz kreol, eski li koumadir enn bred sonz? Ramadan vini, delo tom lor bred sonz la, li glise, li ale, oubien li sipoze kouma enn koton? Kone kan nou gagn dimal, disan, premie zafer ki dimoun pou pran pou vinn swiy li, swa enn bout tisiu parski li pou absorb kiksoz, swa enn bout koton parski li pou ris sa disan la. Me li pa pou pran bred sonz pou swiy li parski nanye pa pou swiy. Enn mizilman, kouma li bizin ete? Eski li kouma sa bred sonz la, oubien li koumadir enn koton oubien enn tisiu pou absorb, pou gagn kiksoz depi sa mwa Ramadan la? Kouma koze kreol la, li dir, met serye, ser frer. Met serye, ser frer e ser, avek Ramadan. Parski Ramadan, pa touletan nou sir nou pe regagn li. Ramadan, se enn invite, enn invite doner ki finn vinn kot ou la. Pran kiksoz, onor li. Parski pa sir si linvite la pou revinn kot ou, oubien ou, ou pou lamem pou reonor sa invite la. Donk, profit o maximum avek sa linvite la, profit o maximum avek lemwa Ramadan. Inshallah, nou pou get kelke hadith kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou bann bienfe de lemwa Ramadan, pe insit nou pou travers enn bon mwa Ramadan. Dan hadith Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا جاء رمضان", kan Ramadan vini, "فتحت أبواب الجنة", bann laport paradi li ouver, "وغلقت أبواب النار", bann laport lanfer li ferme, "وصفدت الشياطين", e bann shaytan zot ansene. Pa atase non, zot ansene. Get sa faver la. Get sa faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor dimoun. Get kouma li fasil pou nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala. Get kouma li fasil pou nou gagn paradi, seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare pou sa bann mu'min la. Nou pran lexanp, nou dir zot azordi, zot roul, pena okenn limit vites, zot roul kouma zot anvi. Pena lamann, pa pou ena gard pou aret twa, nanye pou blok twa la. Kouma to pou roule? To pou roul kouma to anvi. Samem Allah subhanahu wa ta'ala pe dir atraver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, laport paradi ouver la, ale papa. Rod to paradi, "غلقت أبواب النار", pa pou ena kontravansion, nanye pou donn twa la. "صفدت الشياطين". An dot mo, pena lapolis lor sime la. Gete kouma to pou roule, to pou ale. Gagn sa paradi la. Lot hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam fer kone, li dir, "كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها إلى 700 ضعف. وقال الله سبحانه وتعالى: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به." Dan hadith ki trouv dan Muslim, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, tou aksion ki Ibn Adam fer, tou aksion ki dimoun fer dan lemwa Ramadan, li double, li miltipliye so rekonpans ziska 700 fwa. 10 fwa ziska 700 fwa, tou depann lor Allah subhanahu wa ta'ala kouma li anvi miltipliye sa rekonpans la. E li fer kone, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, إلا الصوم, exsepte roza. Exsepte roza, فإنه لي, sa se pou mwa sa. Setadir, an dot mo, roza se pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me namaz la pou kisannla sa? Zakat mo done la pou kisannla sa? Hajj mo fer la pou kisannla sa? Pou mwa sa? Se pou Allah subhanahu wa ta'ala, wi. Me get linportans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn roza. Li dir roza se pou mwa sa. وأنا أجزي به. Se mwa ki rekonpans dimoun pou sa. Be hajj la, kisannla ki donn rekonpans? Salat la, kisannla ki donn rekonpans? Eski se pa Allah subhanahu wa ta'ala? Me roza, se enn lot kalite ibadat, se zis ou avek Allah subhanahu wa ta'ala ki kone ki kantite taqwa ou ena ler ou pe gard sa roza la. Akoz samem li dir, se mwa ki rekonpans sa dimoun ki pe gard roza la. E dan lot hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa loder ki sot dan sa labous sa dimoun ki roza la, Allah subhanahu wa ta'ala, li santi pli bon ki misk pou li. Nou tou konn parfin misk, enn bon parfin. Allah subhanahu wa ta'ala dir sa loder ki sot dan to labous la, sa pianter ki sot dan to labous la, Allah subhanahu wa ta'ala kontan li plis ki sa parfin misk la. Kisannla ki pou al dir ou sa? Mem ou madam, mem ou seri, ou sardinn, pa kone ki nom ou donn li, zame li pou dir ou labous la santi pli bon ki lesans lavani. Me Allah subhanahu wa ta'ala, get ki kalite li kontan dimoun, ser frer e ser. Get ki kalite li kontan dimoun, mem to pianter labous, li dir twa, li santi pli bon ki parfin misk. Eski pa'nn ariv ler pou vreman nou montre nou rekonesans anver sa Rab la, ser frer e ser? Lot hadith Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki trouv dan Muslim e osi dan Bukhari: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Selwi ki gard roza Ramadan, imanan, avek iman, avek enn vre leker ki vreman pe anvi gard sa roza la, واحتسابا, avek lespwar pou gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, غفر له ما تقدم من ذنبه. Tou so bann ti pese ki li finn fer avan, Allah subhanahu wa ta'ala refas sa bann pese la. Kifer li finn dir imanan? Parski vreman, nou dir li fran, ena dimoun Ramadan inn vini, ou dire li bien kare ar Ramadan la li. Pa avans nanye lor li. Gran mwa Ramadan, li pe manz so gro rounda lor sime li. Gran mwa Ramadan, li ankor ek so mini-zip, ek so kolan bien plake. Wa, nou kone lontan ti ena enn dialog ti pe dir, kan to trouv enn tifi, wa dir mal abiye, bes to regar. Aster pa kapav bes regar, ser frer. Ou bes regar, ou fer plis pese. Plito lev latet get lesiel. Plito lev latet get lesiel, parski kan ou bes ou regar, ou pa trouv seki pa bizin trouve ankor. Sa nou halat azordi, ser frer e ser. Mem dan mwa Ramadan, tifi mousalman ankor pe abiy sa kalite la. Dan lot hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Enn dimoun ki pe gard roza, li pe dir li pe gard roza, me selman so aksion, so bann parol pa pe montre ki li pe gard roza, setadir so bann parol ki li sorti dan so labous, fler roz. So bann parol, fler roz. Li ankor pe maltret dimoun, li ankor pe zour dimoun, li ankor pe koz koze dimoun, e li dir mo roza. Allah subhanahu wa ta'ala fer Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kone, dir zot, mo pa bizin zot roza, parski zot pa pe gagn nanye de sa roza la, exsepte zot pe gagn fin, exsepte zot pe gagn swaf. Kone, ser frer, li vreman, li bien grav. Nou dir nou pe gard roza, me nou bann aksion pa pe montre nou pe gard roza. Allah subhanahu wa ta'ala pa donn okenn rekonpans pou sa kalite roza la, exsepte nou pe fer noumem ditor, nou pa pe donn nou manze, nou pa pe donn nou bwar. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Selwi ki debout dan Ramadan, selwi ki fer namaz dan Ramadan, غفر له ما تقدم من ذنبه. Tou so bann ti pese ki li finn fer avan, mem avek konsians, mem li pa kone, Allah subhanahu wa ta'ala li refas sa bann pese la. Hadith sahih, Me selman, la si, li malere azordi, ser frer e ser. Premie Ramadan, mama, alhamdulillah, masjid defonse. Si ou vinn enn tigit an retar, ou fer namaz anba pie tam. Me deziem, trwaziem, katriem, ou dire CWN ouver regar la. Premie kout presion delo vini, tou dimoun vinn ansam. Apre li ferm so regar, li pa pou aret enn sel kout, li tigit, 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 apre li arete. Parey dimoun la si inn vini. Premie Ramadan, plin tink. Deziem, trwaziem, koumans diminie. Mo pa pe koz nawafil la, hein. Mo pa pe koz namaz sirplis, mo pa pe koz tarawih, mo pa pe koz nanye. Mo pe koz namaz faraz. Namaz faraz dan masjid, mo pe koze la. Tarawih, sa li pou li. Li anvi fer li, li fer li. Li pa anvi fer li, se li ant Allah subhanahu wa ta'ala. E li bon nou tous lor la si enn tigit. Si vreman mo anvi fer enpe namaz sirplis, ser frer, vreman mo anvi poz mo fron devan Allah subhanahu wa ta'ala anplis, la si mo triye pomdamour, la si mo swazir masjid, la si mo swazir imam, la si mo swazir hafiz, mo fer namaz. Hein, laba 1er tan 30 minit, isi 1er tan 15 minit, isi 30 minit. Nou al bat laba, nou vini. Ek, ou al bate ki pa bat lafarinn la? Ou anvi fer namaz anplis, kouma ki ou swazire kouma pou fer namaz, ser frer e ser? Non, hafiz la fer boukou erer isi, pa pou kapav, be hafiz la, an sa ki sa, li pa bizin fer erer li. Hafiz la, li si li dimoun, li si li fer erer. Li ena sa Koran la net dan so latet. Ou seki ou pe dir sa la, mo pa kone si pa enn sipara si ena dan ou latet. Pran kont, ser frer. Mo pe anvi fer namaz anplis, mo pe anvi fer Allah Ta'ala kontan, fer mo namaz bien, fer li enn bon fason ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou kouma bizin rekonpanse. Enn dernie hadith ki avek nou, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "As-sawmu junnatun min adhabin nar, min adhabillah." Roza, se enn bouklie. Roza, se enn baryer kont pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li pou vinn enn baryer kont pinision Allah subhanahu wa ta'ala? Kan nou gard roza la kouma bizin gard roza. Kan nou gard roza la avek tou so bann kondision ki inplike ladan, lerla li vinn enn roza ki pou sov nou kont pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Kafir li la li. Kafir li la pou egar to mem li. Mem dan mwa Ramadan si, li la mem li. Parski zis dan mwa Ramadan ki ou trouv enn reklam soulie, mo dir li fran, mo'nn trouv li mwa, enn reklam soulie pe fer, selman madam la bizin tir tou so linz lor li, parski soulie ou fer interferans ek so linz. Bizin tir so linz, ou fer reklam soulie. Apre mete Eid Collection 2018. Pou fer reklam soulie, bizin tir linz. Dan Ramzan mem, ou pou trouv pli boukou bann nouvo, nouvo fim pou sorti. Kifer? Pou insit sa mizilman la, insit sa moumin la, vini, vinn asize, vinn get sa bann fim la. Pran kont, ser frer. Pran kont, ser frer e ser. Se enn bann trik de bann kafir. Nou, kouma enn mizilman ki pe atann rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin konn kontrol nou. Nou bizin konn amenn nou dan enn fason ki vreman Allah subhanahu wa ta'ala satisfe kan li pe donn nou nou rekonpans, e non pa nou pa gagn nanye ek nou roza ki nou pe garde pandan sa mwa Ramadan la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ser frer e ser, kouma mo'nn fini dir, sa Ramadan la, li pena drwa pas lor enn mizilman, ou a dire li pa'nn fer okenn lefe lor li. Ramadan ler vini, li bizin fer omwin enn ti lefe, enn ti sanzman lor enn moumin, lor enn selwi ki ena iman. Li danzere sa. Si Ramadan finn pas lor nou, pena okenn sanzman ki'nn arive, nou pa'nn profite avek nanye, li grav, ser frer e ser. Li grav, parski enn hadith ki touletan nou tande, touletan kouma Ramadan nou tann sa hadith la, nou konn li par ker tou. Enn fwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe mont lor minbar, li fer amin trwa fwa. Kifer? Parski anz Jibril alayhi salam ti pe fer bann dwa. Enn parmi bann dwa ki anz Jibril alayhi salam ti pe fer, se ki malediksion lor sa dimoun ki Ramadan inn pas lor li la e li pa finn profit nanye de sa mwa la. Li pa finn profit nanye de sa mwa la, malediksion lor sa dimoun la. Sa nou abitie tande. Azordi nou tir enn lot leson ankor dan sa hadith la, ser frer e ser. Kisannla ki ti pe fer dwa? Anz Jibril alayhi salam. Kisannla ki dir amin? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kan enn anz fer dwa, kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan enn profet fer dwa. Trwaziem, eski Allah subhanahu wa ta'ala rezet sa dwa la? Sa li inportan pou nou kone. Eski Allah subhanahu wa ta'ala rezet sa dwa de enn anz ek enn profet sallallahu alayhi wa sallam? Non, ser frer e ser. Alor, fer seki ou kontan, sertin sa malediksion la, li desann lor sa dimoun la. Samem ki nou apel li grav. Li grav. Kan enn dimoun gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala, pa krwar ki li pou viv enn lavi ere lor sa later la, me li pou pas mizer boukou lor sa later la. Dan lot hadith, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, celui qui garde roza Ramadan, celui qui garde roza pendant le mois Ramadan, apre sa, li swiv li par sis roza Shawwal. Ou a dire li finn gard roza pou tou letan. Ekout li bien. Celui qui garde 30 jours, 29 ou 30 jours Ramadan, plis li azout sis roza Shawwal lor la, pa'nn dir ansam, pa'nn dir aswiv sis roza la, non, pa'nn dir dan koumansman, pa'nn dir dan lafin, pa'nn dir omilie, me pandan lemwa Shawwal. Ou anvi diviz sis la, ou gete ou dan ou fas, dan ou disponibilite, kouma ou anvi. Me sis roza Shawwal, ou a dire sa dimoun la finn gard roza pou tou letan, kaddahr, forever. Kifer? Nou tou kone, nou abitie dir kan nou gard 30 zour roza, plis sis la, ou a dire nou gard enn an roza ziska lot Ramadan. Wi, se enn matematik la ou fer li, ou pou trouv li vremem seki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Mo'nn gard 30 zour roza, plis mo'nn gard sis roza. Mo gagn enn an roza so rekonpans. Donk, apre enn an, mo regagn lot Ramadan. Mo regard mo roza Ramadan, mo regard mo sis Shawwal, mo regagn enn an ankor. Lot Ramadan arive, mo regard mo Ramadan, mo regard mo Shawwal, regagn enn an ankor. An dot mo, mo pe gard roza tou letan. Tank mo vivan lor sa later la, mo ankor pe gard roza, ser frer e ser. Donk, dan sa hadith la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe montre enn lot bienfe dan enn mwa ki vinn apre lemwa Ramadan, se lemwa Shawwal. Parski boukou dimoun, kouma ariv le zour Eid la, premie Shawwal, inn fini la, inn fini bliye kouma gard roza la. Ki ler sehri, ki ler iftar, tou inn fini bliye la. Me la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou sa bienfe la. Pa rat sa, ser frer. Pa rat sa, ser frer e ser. Se enn bienfe ki pa tou dimoun ki gagn li sa. Profit o maximum de sa mwa la. Sa mwa la pe al termine dan kelke zour. Profit o maximum de sa mwa la. Si nou pa'nn resi profite dan sa 15 zour ki finn pase la, na pa les sa mwa la koumsa mem. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua ki li fer nou terminn enn bon Ramadan, li donn nou nou rekonpans plennman, san diminie nanye dan nou bann rekonpans, e nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou enn sans ankor. Si nou pa finn resi profite o maximum de sa mwa la, omwin li donn nou enn sans nou resi temwagn Ramadan prosin, Ramadan ki pe vinn apre. Anvway benediksion e lape lor le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، يرحمكم الله، يرفعكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.